Pwede naman na-join niya. Tingkong lang po din yan eh. Oo. Hindi. Tingnan. Tingnan. Hindi, preference kung hit kami bumangan siyempre nga hindi problema yun pasal na ito pangaya ba siyempre siya man pala gansukat so taketo di pa nga yun
nga tila ko ay ding rito na tulian asamro kasi yan po lang sa local pay to ka nga tila kaya ito dazang ito ka inikan kaya nga tila ni motor zamsar to ringot ay motor dia sắp gần tăng đi xuống thế thì mình lấy nó cũng lên vậy sắp gần tăng hàng đi lên lao không khí tốt này tol dian alu chho tan beka hai zol ko skulama chu bangin traffic a jam ani e tu la to jam tho mai ti la tak li dau hi lo su thalam nge ai mo ni la tak li dau hi ai hian ko ti sam ve da ni la tak li dau hi Tanto que itu kan tang rito to ka. Tanto kan tak lihat ya itu 투입해 누가 kon pakarot kapo ano ba talo siya kon pakarot
Kaya di hebat lah mikir cile. Endo kayak mau kencing loh. Emang saya aku